Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 21, versikulo 25 kan 26. Tinasadot a tao, adi na kaya ti agtrabaho, patayon na matlaeng ti bagina. Awan ti sabali nga aramid na, no dila, ti panang pampanunot na, iti kayat na at agikwaan. No pay kasta, mangted as ibubuslon tinalintag. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nagapu akon anapan naglako iti inlutok akan kanan. Angam adda ka pay ladita anakailag. Nabanugak nga rod na panagay-ayam iti basketball. Aramid ka di pa iti adda putot na ti mapanagay ayam iti basketball. Apay, dagiti basketball player, awan kat nga rod putot da. Ngam dagiti player, dadakkel ti sweldo da. Ngam si kangay, adda ka ditangdan mo. Kunam laday ta. Tadi mo ammo ti agay-ayam iti basketball. Kat no nagmaya ti agay-ayam iti basketball. Sao tinakurang ti panunot na adi pamilya dayt na. Imbes amabannog ka iti basketball, ingka kumaagbirok iti trabahom. Anya ko matipagparikutam. Mangmangtad ni nanang iti kwarta, numaawat ni tatang ti pensyon na. Iti dayta a kinalakay mo, mangnam na makalatan iti ited na. Rumbang nga agbirok ka kumamot iti trabahom. Tatang, napannaglakon ni nanang. Ikanak man iti kwartak. Adaw pa'y gayam babayadak iti pagadalan. Di mawat ka kumaakan ni nanang mo, awan kwartak. Apay ani nanang kat ada kwartana. Si kakot awan, tatang. Ha? Kwa. Iso nga minti para igim iti kwarta. Gapo siguro, tanagagat ngaglako. Si kangamin, kat kanayon ka anak kailad dito'y balay, tatang. Tila sasawam. Ingkakat agiskwelan. Angam, kasano nga di babayadak? Numangkitam ni nanang mo dita kalsada, iso ti pagdawatam. Kasano nga no jak makita? No sabali adiso tinaglakwan na. Ato iti pensyon ko, bakit? Numamuan manin ni Romana na awat ko ti pensyon ko, umay manin dumawat. Inruam mo ngamin. Kasano kat masya nakiti asawa na. Isukit din ti mangmanggad para iti pamilya na. Pinanuy-nuy ang ngamin di anak mo. Kanayon mo ngay kaniti kwarta. Saan ka di anak kababain iti asawa na? No awan apulos ti ited na kankwana. Idi ngamin pagad-adalan ta. Sabali ti inararamid na, ta nakibarbarkada. Itatad da pamilya na. Si kamanente mangmangta di ti kasapulan da. Anya nga rod nga ya, adda ditan. Saan mon amabaliwan ti pasamak? Ang madada sumadot, taadda namnamaen na nga ited mo. Bakit? Masayam man tibukot ko, nagsakit. Apay ko mga agsakit. Nabanugak anapan nagisursur iti lako. Kat no itay ka pa mangpat. Iso anag sakit takanayon ka ngamin anak kailad. Ingkakit ngamin agtrabaho tap numawat-wat met day tabagbagim. Naiken ngamin iso nga agsakit ako nam. Anya kumangay at trabaho. Ado ti agpat patabas iti unas. Ingkamet makitabas Day takat makitabtabas iti unas. Kat anya nga rod ti kayat mo? Opisina? Awan mat nga rod na iturpos mo. Uray awan na iturpos ko, takabaulak. Ay sus, nagsao tinalaing amaturog. Sapay sa kalaagling at numangan ka. Adda ka manen. Amom ngami nakatapusan, isong adda ka manen. Uy, naglaing kayong tatang. Amuyo latta mo tigagarak no umayak dito'y balayo. Sinalbag ka. Inton kuan, impakul ko ken kada ito'y sarukod ko. Ay sana tatang. Ang mga numaout balance kayo kat matumba kayo.
Kayat mo, tasan ko nga itad kininanang mo ti kwartak. Tapno awan mo't itad na kan ka, ha? Ay, kasanon nga ito'y gwapo aputot mo, no di nakikan iti kwarta, tatang. Kat kasano no awanak ton? Di isun ti pa nagbiro ko iti trabaho, tatang. Imbag no adda pa'y mga lakan ka. Kat amuda ma ita nakaro ti kinasadot mo. Oh, Roman, imbag ta nasabat ka. Adda kontratak. Agpatabas na iti kaunasan. Agbirbiro kak iti kadwak ngagtabas. Ado di ti standby a lalaki eh. Ingka idabagaan, tapno da kadwam. Si Kangay, di mo kayat. Kwa pare. Nagatal ngamin ti bulong ti unas. Allergy kak ngamin ti bulong ti unas. Kasta ka di. Nagatelmet iti damok ti agtabas iti unas. Nga maagbado ka ngamin iti atidog ti banggas na. Ken agabungot ka tapno saan ka amagatlan. Ad-addan no agling utak pare. Nagatal. Ingka lamang kitan iti sabali akadwam. Sige nga Rod. Nakagbirok iti kadwak. Dulpo barok. Nakitak mo ta nagsabat kayo kini Roman. Wen tata. Aw-awi sa kakadwak ko mga agtabas iti kontratak at tatabasan nga unas. Ngam di namot kayat. Apay kanwa di na kayat ti makitabas? Allergy ka no iti bulong ti unas tata. Anya nga allergy? Dayjay nagposkol ti panagkudkudil na. Magatlan iti bulong ti unas. Sadot nakit di iso ti amok. Imbaglangan tanagagat ti asawa ng agbirok tata. Mabigot to anak kamulagat. No awan mang biyag ken kuana. Sige nga Rod tata. Inakpay. Bareng adda mabiro ka kakadwak ngagtabas. Sige, Dulpo Barok. Imbagpay ken ka, tanagagat ka. Sana kas iti anak ko nagsadawt. Inawis na kagayam ni Pare Dulfo nga agtabas iti unas. Apay adi kanapan? Nagpudot. Sa maysa, naggatal ti bulong ti unas. Kat no makasugat. Ay na, sika timapan aglaba, tasyak timapan. Adda babae akadwak amapan makitabas. Apay, saan ka amapan aglako? Imbag ti agtabas, taawan puunan na. Ti aglako, adda puunan na. Agluto akpay. Nagrigat nga ta ti agisursor. Ay, noing ka makitabas, pakananda kay Jay. Anya ngay ti kanak ngagbati dito balay? Ay kat problemam daytan Uray saan kan amang mangan. Nagsadot ka mo lang. Ay, inakto lamang nga nun iji balay dananang. May kumamat ni Pare Roman anak kitabas. Di adda kumamat tangdan na. Ay, kasurun ko day dya lalaki. Nagsadot. Uray kumaa no saan nagrawet. Imbag tananos ka mare. No sa bali lang. Pinanawan nanday dya tao. Ay na pare, naumaakmatan kan kwa na. Inan anusak iti manu atawan. Bareng agbaliw kunak. Ngam saan matlatang agbaliw? Kan imbag ta nasingpet dagiti na kay kamangam. Wen iso ang mabainak kadakwada. Iso adyak mapanawan ti anak da, tanasingpet da kanya. Nagasap pay lang ni Pare Roman. Ta nakasarak iti kaskin ka kasingpet mare. Ngam nukas jay nalaang nga agnanayon, maibus met ti anos ko. Katapusan manen, amuyaw no apay nga daak. Di kan mangnamnama. Tada papanan me. Mapan kami ijay balay ti kabsat mo ijay Bicol. Aramatan me ti kwarta amapan ijay. Itamang pay ang malagip yu ti mapan ni Jay. In kami mo pumasyar tamasakit ka no di kabsat mo. Kasta? Ay, umayak man mat. Ada ka di pagplitem. No da kami pay laang ti mangplitikan ka. Kurangan ati aramatan tayo a kwarta. Sayang. Umayak kumamot magipasyar. Awan mabalain, takurang kat nga rod ti maaramat a kwarta. Inton mabinsanan. Apay akas kalaubing anapukawan iti ayam. Anya ti parikot mo? Didak inikkan datatang iti kwarta.
Taramatan da kanu amapan ijay Bicol. Itaman pa'y ang makalagip da apo masyar ijay Bicol. Ngun nga raw da. Ay, kasanuak pa itan. Ay, awanan timangtad iti kwartak. Panawen mo tap no agbiro ka iti trabahom. Nuburyas ka kuma, napusot kan, naipusing, wano naisinan iti takong ako nada. Agbiro kak to iti trabaho. No adda pa'y masarakak. Rumbang laang agbiro ka. Saan at trabaho timang biro kan ka? Anya nga taaya ti trabaho analaka. Jay kumamat dakkel ti sweldo. Ay na, Roman. Agar arapaap ka at ngat aldaw. Kayat mo, tinangato asweldo, idinto tawan pa'y nasarakam at trabaho, tadi ka pa'y mat agbiro. Di nakman singaan. Tagpampanunuta ka. Noan niya at trabaho ti mayat asarkan, adakkel ti sweldo. Ure, agmalmalum ka di nga agpanunot. Awan mapanunot mo, no di ka mapan agbiro. Di natamot palubusan ti anak ta, nga agsubli ijay lugar tayo. Ay katagyan ta pa'y laang dito iti mabayag. Ta saan tamot ana din na anti anak ta dito eh. Ay, hunan manipod ngamin imay da ditoy. Di mat ngamin imay pimasyar. Tamakumikom iti trabaho. Kan aywanan na dagiti anak na. Katita tadan sakit na. Kayat nang hagnag ta pa'y laang dito eh. Sapay nagado ti anak na. Ni Roman, may sa ti anak da kani Sheila. Sursuruin na matan ti agtrabaho. Kanayon langan namang namnama ka data. Kasano nga aggaget, no kanayon mat nga ikamay ti kwartana. Kasta ti maysa nga ina. Di nakabaulan abaybay ang ti anak na. Nga uray kasano kinaluko ti anak na. Ang madadamat apakadaksan na dayta. Tamarmarwam kat dinan kaya ti agtrabaho. Tatang, napanan ka din ni Nanang. Diyak mo. Nakaturo ka idi pimanaw. Di namat imbaga no papanan na. Ay, napan siguro manin nagtrabaho. Kat, da kayo tatang, nagmalmalam kayo diti balay? Una. Apay ka day. Kaasimot ni Nanang no kasta? Apay, di mo ka ditulungan ni Nanang? Diyak mat nga rod ammo ti makitabas iti unas. Saan mo nga ammo? Wano, masadot ka, tatang. Agdaw dawat ak iti pagbayad ko, ngam ingatang na kano iti bagas. Awan ka diti maitad mo, tatang. Awan taawan nga rod kwarta ka. Awan ni tatang mo, ang mga nunapan manen kadagiti barkada na. Awan lang nga rudan ti trabaho na. Napanmanan nakibarkada. Masapol nga ikanta iti leksyon tapno agnakam. Anya nga iti aramidan ta, Nanang. Inta ijay balay ti gayem ko anak ko. Mapan ijay abroad. Kat siya kano ti caretaker iti balay na. Asino tayo di agayam yo, Nanang? Sukik idi iti kankanan. Alaanan ti asawa na iji abroad. Kuna na nga agbiro kak iti caretaker. Ngam kunak asyak laangan kat imanugot mat. Kasta ka di, Nanang. Sige, mapantay jay. Tabarang agnakam ni Tatang. Nagsadot ni Tatang. Sige anak ko, darasam nga irubat dagiti gargaret mo. Masapul ang makapanaw ta, sakbay asumang peti sadot nga amam. Sige, Nanang. Ikak iti pagnakman na. Nauma akon amang pakpakan kan kwa na. Apay akas lang kakapsot ka. Tanda ni di kamat makapag na. Mabisinak unay pare. Pimanaw mo tandang iti aginak. Diyak amo tinapananda. Kaya't mo asawan. Di mo mapakanti bagim, pare. Amo matan. Awampay trabaho. Ay, mabisinak launay. Pautangan nakman. Tagbayad ak to. Ay, pasensyakan pare.
Inted kon kini bakit ko ti kwartak. At da napananda ka dagiti anak ko. Surutak mat ida. Sige, inakon. Kasano na ito yan? Ay, matayak ka din iti bisin. Ay, nauman ti asawak. Gapu iti kinasalot ko. Ay, masapul ng agtrabaho ak. Tapno sa anak amatay asimumulagat. Gapu iti bisin. Ay, agbiro ka kung iti trabaho ka. Ti agsalukag, agbiag. Ti sadot, sigurado nga agbisin. Aggagat tayo nga rod, tada tayo mutla ti mairanod. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotaso. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, inte ibasa ti Roma Kapitulo 12, versikulo 19. Ay ayatek akakabsat, saan nyo nga ibalusan ti bagiyo. No diket, bayan nyo at ipungtot ti Diyos ti agibalas, tana isurat. Kukwak ti pamalas, syakto ti agibalas, kuna ni Jehovah. Papagayam, intay dinggen ti may sapay apakasaritaan, amay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nay, naan ano day tarupa manakaw. Dara-dara ka mata si Mang Pahit. Tatang, awan mati amo kabasol ko. Ngam dinangran naklatan, ti anak ni Dunya Lucia. Anya? Inaramid naman ang daytakan ka. Ay, nalabasan ti anak ni Doña Lucia. Bayan yun, tatang. Tinapatag, kat nakasangputak asi kakaradkad. Ngem anak ko. Tatang, saan yun nga ikaskaso? Gaputa uray anya ti aramiden tayo. Awan laban tayo kan ni Dunya Lucia. Ay, ala. No isuti ko nam. Ngem pangasim tagan anad ka. Kandi ka agar aramid iti may kaniwas. Gapo iti inaramid mo. Nagbabawi ti maysa nga investor nga ag-invest iti maysa a proyekto. Mama, diyak amo akaduayo as sumangpet da jaya tao. Kan, saan mo ta siyak tinangirugi? Anya asaan? Nakita na asi ka tinangirugi. Kan saan lang adayta? Nagtutulungan yung agbabarkada at dinangran ni Samuel. Inikaklang mat iti leksyon na ni Samuel. Gapo kan kwa na. Saan nakapagan ano ni Carmen? Gapula ang iti babae. Dinangran yun ni Samuel. Agpanpanunot ka kadi, Carlos. Mayatel daw may Samuel. Naibus namin adagos dagiti lakok anatan itang aldaw. Sigurado, maragsakan lakit di datatang kenalan. Saan la aday ta? Magatang ko dagiti kasapulak iti pagadalan. Kasta ka di? Talagang nagagat ka na singpat ka, Samuel. Saan la aday ta? Kanayo na makita ka iji simbaan. Wen, iso ngamin ti di makla, Carmen. Ken, mamati ak, ati taong agbiag iti nasantuan, kat ad-ad dapay aparaburan ti apo. Agpay suday ta. Ang pudno ka di adinangran na kamanan ni Carlos. Kan, itulok mo ka di akas talagta na kanayon. Pudno kinabil na. Ngamjak agibales. Gaputawan mutlaan ti maganab ko anasayaat. Ken, ikararag ko iti apo.
Nga ison, ti makaam mo kuana. Dayta, nalpas kon at sinibugan dagiti mula mi anatang. Ay na, mangrugida na dumadakkel. Ti anak ni Doña Lucia ti sumungad. Hoy! Sika lang ay! Sika ka diti ama ni Samuel? Ay, wine. Anya ti masapul mo iti anak ko. Awan ni Samuel. Apay ngay. Agdanog kamatay na. Anay ka. Damagam iti anak mo, no apay adinangran ka, sika lakay. Ken bagbagaam ti anak mo, asaan nga agin lalaing. Kunamla na sino ang nasantuan, ngem, saan mo't gayam? Ay awan ti amok abasol ken ka ti anak ko. Nasingpet ti anak ko. Ti kunam kit di, agin sisingpet. Ditakan! Imayag, tapno siya akong ti agbayad kadag iti bilsyo iti hospital. Kan alam da ito'y agatan, Samuel. Doña Lucia. Basit lang agatan da ito'y. Tinapatag, saan kayo nga agdarom? Gaputa madadaal ti reputasyon ko kas negosyante. Saan ko nga awatan da ita agatad, Doña Lucia? Kandi ka agdanag. Saan kami nga agdarom? Apay, saan kayo nga agkasapulan iti kwarta, Samuel? Pudnong agkasapulan kami iti kwarta. Ngam saan aday ti kapatgan iti amin. Agyaman lang iti day ta agatad. Ngam lading itag. Jak awatan day ta agatad. Carlos, namin anon nga imbagak kan ka, adi ka kayat. Kan pa nga asim, pumanaw kan, gapot adupay ti aramidat. Anya? Itala nga umayak dito'y balayo ng papanawan nakpay. Apay ka di adi nakayat, ha? Uray anyat aramidam, di ka maayat. Pasensya kan, ngam addan agtagikwa iti pusok. Kat saan asi ka dayta? Iso apang nga asim, tadi nakrengrengan. Jak maklunday tanga imbagam. Ado mat ti kwartak. Ket agbyag ka anarang ay iti sidong ko no siyak ti pilyam. Wen, agbyagak nga agpayso anarang ay iti danam. Ngam jak to agbyag anaragsak iti sidong mo. Anya? Binasted mo ni Carlos, friend? Amangan no anya ti mapanunot na nga aramidan. Saan mo't amabalin na song batak? Ta saan kumot nga ay ayatan? Ala, agan-anad ka nga rod. Amangan no anya ti aramidan na ken ka, ta binasted mo. Sapay loko-loko day chay. Iso tay tao adi na kayat ti mapaay iti kayat na agun-udan. Wen, bilhen. Talaga nga agan-anadak. Maawatan ka no apay adi mo kayat ni Carlos. Takas ko na ni nanang ko, pilyak ka no ti sungbatak abaro. Detay ka no makajos, tapno na singpat, saan abartak, wano agbisyo mo. Pudno launay, husto ni nanang mo. No makajos ti tao, liklikan na ti madi nga aramid. Kumustan ti takyag mo, tatang? Naimbaga na inanakaw. Iso mabalin kon ti mapan iti bangkag. Nang runa ta adumanen ti maarami di jay. Agin na kayo kid di tatang. Siya kun ti mapan iti bangkag. Uray, tasabado mat ita. Kunak man no adda papanan nyo kadagiti kakadwam itangal daw. Napan kamin iti kalman. Ta isulaan ka no ti wayada. Aywan gayam. Imaitay ni Carmen. Tao may nakabisitaan. Ngam, imbagak ang nakaturog ka. Iswasan ang nagbayag dito'y balay. At daintid na akamuti kan sitaw. Katariniing nakumalata Ha? Kat numayat ti uuro kam itay. Iswadi kan binangon. Simangpet ka manan anabartak, iho. Inaldaw lata nakasta ka.
Apay, di ka di maumang agbarbartag? Mama, diyan kami maklon na din na kay ayatan ni Carmen. Kat ano mati babae dita, mabalin mo nga arman. Apay pailaang aday jay a babae ti kinayat mo. Di yung amin mawatan, mama. Iso lang ti babae nakarik na kiti kastoy. Gansan laday ta. Napintas, kan nasing pata babae ni Carmen. Anya? Ngam, saan amay bagay iti estado ta iti panagbiag ni Carmen, iho? Ti Pilyam, kat jay babae nga adak kaya na iti biag. Mama, Dengganak, iho. Kaputa pagsaya atam batlaang, daytoy nga ibagbagak. nakaluto kagaya may nanakaw. Ay na, nagbanglumot tinday ta inlutaw. Untatang. Isungagtugaw kayon tamangantan. Ay, Kalpasan na, inta makimisa. Domingo ita. ay wan gaya man niya. Nalipatak mo na Domingo gayam ita. Ha? Ala ni tatang. Amangan no agkabaw kan. Ay, saan pa'y mo't Angem saan abalay no agkabawak. Adda kamit amang ipalpalagip kanyak no pa nagmimisa. Un matkit di tatang. Ala, mangantan. Tamangan no bumao ti makan. Daytoy kati kayat ko. Mabsugak iti taraon. Kan mabsugak pa iti sasao ti apaw. Ikan ka iti dakkel agatad. Gamti kayat ko, agasawa kayo iti anak ko. Tinapatag kanya kat agragsak ni Carlos. Kantap no isardeng nan ti agbartag. Ladingitag, Doña Lucia. Ngamjak umanugot iti ising-singasing mo. Nang runa katjak ay ayatan ni Carlos. Apay, di mo kayat arumang ay ti biyag mo. Kansan lang aday ta. Maited ti anak ko amin akasapulam. Pudno, agrang ayak iti sidong ti anak yo. Ngamjak tumatlan na ragsak. Gaputa saan nga iso ti ipitpitik ti pusok. Kan kang runahan iti amin. Awan kan kuana dagiti galad. Asap sa pulak iti maysa alalaki. Anya ti kayat mo asawan? Maipaahingag paiso ni Carlos dagiti kasapulak. Ngam adda ka di panagbuteng na iti Diyos. Ay, nagatang kumatlaangan dagiti kasapulan mi ije balay. Ay, agawid akmatan. Tapno makaluto ak iti pangrabian mi. Ni Carlos ti masabat ko. Umasidagan. Kunak tubay kat asikaday ta, Samuel. Apay ka di. Anya ti maipay ko. Agpudno ka man kanyak. Kaayan-ayat mo ka din ni Carmen? Ne. Wan. Kaayan ayat ko ni Carmen. No kasta. Daytoy ti maiparbangkan ka. Ala, di ka nagsangit, Carmen. Tata, Jack lang amin maaklon na kasi tinapasamak ka ni Samuel. Ay, tinapatag. Naitaray adagos dito ospital ti anak ko. Ket natiliw metan ni Carlos. Tata, Patibkerem ti pakinakam mo. Masigurado. Sana baybay anti Diyos ti anak ko. Iswadi ka nagsangit. Patya ka malasatan ni Samuel ti operasyon na. Ket umimbag. Gapo taadda iti sidong ti apo anamarswa. Anya da ito nga inaramid mo, anak ko. Mama, diya kayo ti may balod. Tulungan ta ka makarwar ditoy. Mga lalaang ti abogado ti maaramidak ita, anak ko. Nagaduan nakakita iti inaramid mo. Kansaan laada ita? Nagadumat tandag iti nagdarom kontra kan ka. Anya? Diya kayat ti malungsot iti pagbaludan, mama. Diyak lakit di kayat. Saan ka ngagdanag, anak ko?
agpatulong ak kadagiti amamok. Bareng makarwar ka dito'y pagbaludan. Tata, ingkay pa'y aginana. Gapot amok anabannog kayo ang nagbambantay ka ni Samuel idarabii. Inton madamdaman anak ko. Pangaasiyo, taginana kayo. Tapno adda pigsayo. Sana bale, adda akmat amang sublat kada kayo. Agyaman akin ka, Carmen. Tada ka amang tultulong kada kami, di anak ko. Awan anyaman na tata. Gaputa saan kayo nasabsabali kanya. Kan maysa, kaayan-ayat ko ni Samuel. Iso ati kayat ko, adda aklat ta itisibay na. Kumusta kan dito'y pagbaludan, iho? Mayat-mat, mama. Naanos da kanyak dito'y. Kan adon tinamamok dito'y pagbaludan. Iho, Nakamiris akon, mama. Pagbababawiyak dagiti inararamid ko iti kalabas. Kat pakawanan na ko, mama. napakawan kan, iho. Kan pakawanan nakmat. Gaputa saan ka nga insuro itinasaya at awagas. Mama, Naladaw man ti amin. Ngam aklunan ta nakastoy tinapasamak. Tinapatag. Nakamiristado. Sana bale, takanayon kaabisitaan dito'y pagbaludan. uwan, mama. Kat di kagdanag. Gapotag sing-sing petak dito'y. Kablaawan ka iti panagturpos mo, anak ko. Agyaman ak tatang. Congratulations, Samuel! Nakaturpos kan kas may nga engineer. Wan nga rod. Kuturay si ka. Congrats, Matt. Teacher Carmen. Sika talaga. Kat, sumurot kayo na kada kami. Tamapantay yung mga ija restaurant. Ay ketwin Carmen. Dayta ket urayak. Sapay itayak pay lang nga mabisain. Ni tatang at talaga. Basta makan. Nagalisto. Sana bali tamakabsog mati makan. Pudno ka diti makitkitak. Sika ka di ngagpaiso dayta, Samuel. Agyaman na kiti apo. Tadinangag na ti karkararag ko. Juan Carlos. Kumusta kan dito'y pagbaludan? Nasayatak matlata dito'y. Sika ngay. Okay aklaan, Matt. Imayak. Tao may kabisitaan. Nakuna ngamin kanyak ni mamam, akayat nakamakita. Pakawanan na kumaiti inaramid ko kan ka. Naamiris ko. Asaan ama iparbang dagiti inararamid ko. Nabayag na napakawan ka. Tinapatag. Nagbalbaliw kan. Kang runaan iti amin. Namati ka iti apo. Kan intulok mo. Nga iso ti agari iti kaunggam. Nasaysaya at nga ayat ti agari iti puso ngam tigura. Tati ayat ipaay na ti kapya. Kati Diyos isanto ti mangsubat kan ka. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo Dalan. Kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Megan Galmote. Iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Leonard Ributazo. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio 29 versikulo 15. Pagimbagan dagiti ubing ti panangisuro ken panangdisiplina.
No mabaybayan ti ubing nga agaramid iti kay kayat na, ibabain nanto ti inana. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Uy na, mangibabain ka talaga. Apay adinanog mo ti kaklasen, Nanang, kuha ngamin. Pinisang na ngamin ti papel ko. Ngam imbaga na matasan na nga ingagara day dyan nga inaramid na. Intun sumaruno, saan mo nga ulitan day ta, ha? Saan ka mang dandanog iti kaklase, mawatam? Nanang. Ni, apay analambaga dagiti matam ading ko. Ay na, inungtak Dinanog na mat ngamin ti kaeskwelaan na. Ala, apay nga'y ading ko. Madian ti kasta. Ni Ransel ka di ti dinanog na, nanang? Wan, dyan nga'y anak ni Melody. Ay, isugaya man nasabat ko itay ngagsangsangit. Dahito yung matmarian amanang na. Suranan na pailaang ni ading na. Day jay matamarian. Jack magustuhan ti kababalin na. Nakitam ka di tinaramid ko iti mula danana siya liman? Apay pinarot mo nga di mula da, manang. Nagpangit mat nga minti kulor na. Saan anapinta sa kitaan? Ipulong ka kini mama. Mama, ni Manang Marian ka di. Oh. Dinadahil na dagiti sabo nga mula ni Nana Shalimar. Ay, anya manan ti bagbagam, anak ko. Ay, dinak man riribukan. Ijay kayo ruwar nga aga pa ni manang mo. Ha? Anya ngay, Ransel. Ura niya ti aramidam. Di nakaikan kano ni mama. Tulungan nakit ti amang parot kadagiti mula ni Nana Shalimar. Solomon, kasla na imas tila ako ni Nana Tria a fishbowl Un nga rod. Ngam, awan igatang ko. Siyak ti makam mo. Ha? Ni, anya nga iti aramidam? Hoy, Ransel, sa dino ti papanam? Oh my God, umasidag ta. Ha? Sige. Si putam ni Nana Tria. Ha? Aday ta, nakaala ko ni ti fishbowl. Ha? Tumaritan, Solomon! Ha? Hoy, Obing! Ang sumli kayo ditoy! Saan kayo pa yan ang bayad? Darasan, Solomon! Asino tinangibagaken ka atakawam ti tagila ko ni Tria? Ha? Ha? Saan asyak tinang takaw? Ni Ransel? Nita, sumungbat ka pa ila. Nay ko! Saan ka man amakibiyang Triksya? Bayam apagungtak da ito yung kabsat mo. Napandakit din nagtakaw itila ko ni Tria fishball. Saan to na maulit, nanang? Saanan? Saan ka ngagtaktakaw ading ko? Noon da kayat mo agatangan, ibagam laang kanyak tagatanga. Saan matasyak tinagtakaw? Ni Ransel? Kasta ka di? Mamati ka ni kanyak, manang? No kasta, liklikam nga rod ti makibarkada ka ni Ransel. Narigat mat na mairaman ka akanayon iti madi nga aramid na. Uwan, manang? Diyak kayat abautan nakmanan ni nanang. Nagsakit. Ala, ingka nga rod aramidan ang dagiti assignment mo. Tapno saan na kan nga ungtan ni nanang? Class, time's up. Submit your activities now. Solomon, nalpas mo ka din ti paparamid ni sir. Wan, apay si ka. Saan mo an aramid? Saan ko pa yan narugyan? Tas saan ko nga mo ti aramidak? Ha? Hoy, saan mo matan nga isab-submit ha? Tapno adda ka duhak. Ha? Apay ngay. Saan na mabalin Agi submitak. Please pass your papers and don't forget that we will be having our quiz tomorrow. The coverage will be our lesson last week. Yes, sir. Nag-submit ka pa ilang mat, Solomon.
Intakit din. Agkating klas ta. Masaduta ko nagtugtugaw dito eh. Ha? Jack kayat. Sikaan o agawid kan. Basta siya. Kayat ko pa'y ti agiskwela. Agindi di ka pa lang. Agpadatan tumot lang nga bagsak ti grado na. Panawan ka man langan. Good morning, class. Morning, sir. I hope you studied your lesson last week. Bring out a piece of paper and your pen. Awan ko mati makita ka sa bali a papel iti lamisaan nyo. Malaksid iti answer sheet yo. Sir. Pangasi yo. Awan ti ag-cheat. Ala, nagripaso. Ha? Imbagamat ni sir nga agquiz tayo ita. Pakupyan na ka. Jack kayat ah. Amangan numatiliwan data. Again, no cheating. Look at your own papers. Warning kadag iti mangkita iti papel ti sabali, makitkita kayo. Solomon, sige na, pakupyaan na. Awan uray may isang amok nga isungbat ko. Saan ko apanpansinan ni Ransel? Amangan noong tan na kami ni sir, numatiliwan na kami. Mabalin ka diya kasarita ka, Ransel. Ah, yes sir. Agtugaw ka. Saan ka kadiya nakaribyo? May papaniti quiz tayo itay? Kuha sir. Natiliwan ka amang matmatmat iti papel ni Solomon. Agkupkupya ka? Kuha. Saan nga umuna agundaway nga inaramid mo daytoy? Ladingitek, ngam paayabak dagiti dadakkel mo. Ransel, nakasaok ti teacher mo itay. Ah, Apay akanayon nga ag-cheat ka kabayatan ti panagkwisyo. Saan ka kadi nga agripripaso? Amangan no ay ayam laang ti aramidam. Mataktakak laang nga mapan ija eskwelaan nyo. saan ko matngaminan na mayulo ti agadal? Agsardeng aksalangan. Anya? Tikit di ko nam. Nasadot ka. Padasam nga isardeng ti agadal, tamakaraman ka kanyak. Awan sirsirbik nga agtrab-trabaho, tapno makaadal kayo iti kapsat mo. Ita, ibagam nga agsardeng kan. Congratulations, sabing ko. Nakaturpos ka matlangan iti high school. Congratulations, anak. Agyaman ak iti anos ken kinagagat mo ang nag-eskwela. Agyaman akmat kada kayo, nanang, manang. Lusanda kasi nupurtaran. Kan binabalaw. Amangan nujak makaturpos iti eskwela. Wan nagdanag ka. Takunak no maitulag ka ni Ransel ang nagbalbalyo dong matan. Saan Buyak mat manang. Mala, husto daytan. Agawid tayon tamabisina kun. Intayo ka ng tinluto ni tatang yung. Uun nanang. Tani, itayak pa lang ang mabisbisin. Intayo nga rodan. Manadarasan yung agpalas. Ang mga numala daw tayo iti simbaan. Uun nanang, itayak pa lang ang nakasagana. Ni manang saan pa lang ang nakasagana? Ag-make up pa ilaang. Nakapulos akon. Intayon. Ala, agawaan nyo nga ron. Intayon. Magkimisa ka no. Tsak pa lang malipatan ti sana pa nagpakupya kanyak ni Solomon. Gapukin ko ana. Nabagsakak iti subject mi. Iso adi mo intuloy tinagadal? Kayat mo tabalsen ta? Ha? Kasano manang? Ada na panunot ko. Umay ka, Ransel. Siyak, ti makaam mo. Anya ka diti plano manang? Basta, sumurot ka kanya. Nanang, anya nga tinapasamak dito yung bisikletak. Apa yan nadadahal ti bisikletam? Nagawan kat a panunot nan tinangaramid dita? Solomon, apay na ita bisiklita, makasta. Dinadaal da nga road. Jack amo, asino tinang dadaal. Ti amo kat imparadak laang dito'y arubayan tayo.
Adda CCTV ti kaaruba tayo ani Sir Ador. Mabalin ang makita tayo. No asin tinang dadaal iti data bisikletam. Ay na, maipabarangay ko no sino man tinangaramid iti dayta. Imbagata saan da sinirek ti balay tayo. Mare Shalimar, adda kayo dita. Mare! Aywan, kumari Tria. Sumrek ka Ni, apay Mare, adda saan anasaya at anapasamak dito balayo? Kasano nga mom? Pagsangpet mi kat nadadaal matan ti bisikleta ni Solomon. Ay, sigurado nga inaramid day tadagiti agkabsat ada Marian ken Ransel. Pag kunamat iti day tamare. Umayak kumaitay tamangyagak iti mangga. Nakitak dito'y arubayan nyo dagiti agkabsat. Idi sumrekak, nagtaraydan. Ay na, talaga addakas ti kababalin dagi dyan nga ubing. Inakman kasarita ni nanang da. Jakon palabsan da ito ngay naramid da. Intan Mare, takasaok matlaang ni Kumari Melody. Tanagtakaw maninda Marian ken Ransel itilakok itay. Mari Tria, Mari Shalimar, nakaumay kayo mat. Sumra kayo Anya ka diti maipaay ko kada kayo. Kwa, mabalin ka di abagbagam dagiti anak mo. Taitay, dinadaal dati bisikleta ni Solomon, idi awan kami pa ijabalay. Siya mismo tinakakita Mare. Ket itay, nagtakaw damanen itilakok. Manun adaras at tinakawandak. Kaino di agsardang, amangan no ipabarangay ko ida. Inaramid dati kasta. Ay na, paspasensyaan nyo kumandag iti anak ko. Saan ko nga amo akasta ti inaramid da? Kababain pa yan kada kayo. Bayadak ti panang pariperyo iti bisikleta ni Solomon, Mari Shalimar. Kat bayadak mo ti tinakaw da iji istor mo, Mari Tria. Kasla ngamin makumikum kaunay iti trabaho Mare. Iso amabaybay amon dagiti anak mo. Pudno dayta, talaga makumikum makunay iti trabaho. Iso anabaybay ak dagiti anak ko. Saan ko anabagbagaan kan nadisiplinaan ida? Imbag taamom dayta Mare. Gusto daytan Mari Tria. Ay, ti kayat mi kumalaang kat madisiplinaam kan mabagbagam dagiti anak mo, Mare. Mare. Kat ulitak man ang ti agkid daw iti pamakawan nyo. Sika ka di dayta. Itatalaang manan nga agsabat Wen nga rod, Mare. Kat, aging gaita. Ay, mababainak pailakan ka. Ni kumari mat. Di mon panunutan tinapasamak idi. Ay, kat kumusta ngay? Damag ko ngayon tuloy ni Ransel tinag-eskwela. Ay na, wen Mare. Ay, agyaman ak, tanakapanunot mo't laengan. Ay, maragsakan ak amakangag iti dayta Mare. Kan naibaga ti anak ko nga aktibo kano ni Maria ni Jasimbaan. Wen Mare, kayat namat tanti sumursurot kada father, numapanda ijay baryo. Ay, kat nasaya at ngarod no kasta, Mare. Tinasayaat apanang disiplina kadagiti anak, itunda na ida itinasayaat amasakbayan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Jensel Diones de Paiso. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno Ken Biag.
Nainbag nga oras yu amin papagayam, inda ibasa ti Proverbio 22, versikulo 8. No agimula ka iti bukal ti kinakillo, rumosing ti didigra, kat agibos to ti panangidadanas mo iti sabali a tao. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Ay masurunak no malaglagip ko ti manugang ta. Marigrigat matlaunay ay tawan pa'y daga na atalunin na. Ay, aga at apakpaikit din. At inalawa at talon ta ti inalmanan day dya lalaki. Ay, saan lang nga atap? No dikat day tatipudnaw. Ay, unay mat ngamin dya anak ta. Kas lamapukpukawan iti lalaki. Diyakit din mamirmiraot nga awan pulusan ikuan at ipinili na. Ginayuman samit day dya amartin ti anak ta. Ay, no apay mat ati pay anak ta tinakatumpong iti kasi aklasit lalaki. No mabalin la ko mga ibabawi ti panagasawa da. Ay, sinalbag ngamin day ta nga ayat-ayat. Ta iso ti rason ti anak ta. Ay, ayaten na kano day dya mamirmiraot. Papanam ka dita nagsapa ka mar. Inakman mangala iti panaw, tapalawa at basit ti kalapawta. Mabasa ngamin ti asidag ti ruangan no agtudo. May mayat nga agpaiso no lumawa basi ti malinungan. Mabasbasa ti asidag ti ruangan wag tudo. No makaalak-laki di iti adu a panaw, uray nalawa ti atapak. Tapno mayat apagyanan iti aldaw no napudot. Mangikabil kan tumoten iti papag tapno may mayat. Ariglado day ta bakat. Inak nga ron mo't aglaba di tawaig. Saan na bali? Taas si dagmat diti kalapaw ti waig. Ala, inakmatan, bakat. Diyo ka di kayat ti mapanagyan ijabalayo. Nagdakkal mat jabalayo. Mabain mo't nilakay ko ang makipagyan kami latta kada tatang. Ay, managbabain ngamin nila kay mo. Ngam, nagagat kan nasingpat. Sa anak mo't siguro nga agrigat iti sidong na. Sa maysa, nadungumat kanyak. Ay, uray nakiasawa ka itibak nang, no naranggas ka na imot, ay, awan serserbina. Kayat ko pailaang ni Martin. Tanaragsak kami adwa. Uray marigrigat ti adda ka bibiyag mi. No ngay ayaban na kayo ni nanang mo, ijabalayo. Nilakay ko ti mangaddang no kayat na amapan kami. Wano saan. Panagtatalunan. Agam nasakit mat day tasikat kan sakam ako nam. Ay, Kasano kan ngay ang makatalon. iso nga raod. Ingkan saya banja anak ta. Kanti manugang ta. Tagyandan di tawi. Ni Martin ti pagtalunain. Wensa nga agpaiso Imbag lang nga da ibabaon, no kasday nga agtudo. Una, agiwayway itinuang ka nagaradaw. Ay, jakmatan makaradaw. Kaputan na sakit ti sikat kan sakak. Sige, tamapanak iti ayanda. Damag ko ang nagpatakder da kano iti kalapaw da iti kakaiso na asular da Martin. Anya, kalapaw. Day tala ang ti kabaalan day ja Martin. Kasano no adas nga ilida. Ay, no nagtungpal ko manili sa iti imbagak alipaten nanday ja lalaki. Di mayatlat ako matibiyag na. Nakaumay kayo mat nanang. Umunag kayo Sanen. Umay ko la ibaga asaan ang makatalon ni tatangyo. Tanasakit ti sikat na. Umay kayo kuma. Tada kayo ti katulungan na nga agtalon. Ibagak to na sumangpat ni Martin. No kayat na nga umay kami ichay, nanang. Anya ko mga iti di na kayat. Di yo mapanawan to'y kalapaw yo. Naragsak kami dito'y kalapaw mi, nanang. Ay kasta pa ita. Ngam inton awan makanyo. Kasanon. Naragsak kayo kanilata. Saan mi mat nga ipalubos nga agbisin kami? Tanagagat ni Martin, nanang. No agpay sumatlaang anagagad. Ibagam nga ron.
Taumay kayo, ijabalay. Ala, ibagak, apa man asumangpat ni Martin, nanang. Imbag ta simangpat kan lakay, itay pa'y ngar-urayan ka. Ne, adda ka di parikot, bagat. Apay nga inururay na ka. Imay itay dito ni nanang. Ha? Ne, anya nga iti ginagara na. Kaya't da kan ni tata nga agawid ta ijibalayda. Tatulungan ta kano idang agtalon. Kaya't da mapanta iji balayda? Saan ka di adidak kayat? Sa anak kano ama ibagay kan ka. Tawan kano dagami. Idinto, tanalawa ti dagayo. Saan ngamin akabaulan ni tatang kano ti agtalon? Tanasakit ti sikat na kan tumang na. Ubing paymot ni tatang. Apay ang nasakitan ti sikat kan tumang na. Awan inubingan no sakit ti pagsasaritaan, lakay. Oh, kasano? Anya ti pangadang mo? Agawit ta ka ti ijibalay da tatang? Gargarat yung samad day taawit mo, pare. Wan pare, mapan kami ije balay da katugangak. Tatulungak kanong agtalon. Itatag ka sa pulan iti kadwa ng agtalon. Kaya't na namapan kayo di balay da, pare. Masapul amapan ko tulungan tagkasapulan kat nga rod. Amok ti ugali ti katugangam. Mata pobre. Tanang ato ti panagkit-kita na iti bagina. Idi pa'y laeng. Nadlaw kon, ti kinamata pobre na. Ay, sayang. Naunaan na ka nangalakan ka. Kasapulak ti kadwa di talon kahit. Ha? Kasta ka di? Ay, sayang. Ay, kasapulan mo't ngamin ti katugangak ti kadwa na iti talon. Anya ti kunang lakay. Pimanawan dali sa iti kalapaw da? Wan bakit? Sabay kahit ko akasugpon iti panagtalon ni Martin. Ang imo na ti katugangan na nang ibagakan ko na. Ay, sayang. Uray siyak. Kayat kumat ni Lisa, tanagagat. Ngam no kas pangarigan kayat danto ti makisugpon kadata iti panagtalon, ay kayat ko lataan. Masigurado, di da maanusan ti ugali nila kay Matyas. Pag ko naamot, katugangan naman. Ay na, amo kung ti ugali dahi di alakay. Nagkaro ti kinamata pobre na. Manugang namot ni Martin. Pabainan na nga ta. Adadaki di akanayon na apabainan kakabalay dan taon. Into nagkita kayo ka ni Martin, agdamag kantuman. Mabainak nga agdamag ka ni Lisa. Taama namot di masaknan. Agdamagak taasidag mo ti talon nila kay Matyas, kan ti talon tayo. Anyat urasain. Apay adi pala rumor ti asawa mi ti siledyaw. Nag-overtime ang nagarado idirabi tasalag ngamin tatang. Isuan na puyat. Anya nag-overtime. Masadot kit di nga agarado Mapanmatla ang inton madamdama Uriin kayo kita ang tinarado na ijitalon. Basit lang ti saan pa yan alpas. Ay rumbang lang nga galiptak ta asawam. Saan lang amangan ti pagaliskuan na. Anya pa laang ti kayat yu, tatang. Nagagat mo ti asawa. Uray nagagayt. Tawan mat sa nikwana nga obrain na. Awan mat la serbina. Tatang. Agpay sumait. Saan ka day nga awan apulo sa nikwa ti asawam? Nakapubpobre anay kamang. Apay nagawit ka, nakanta sa papay laing. Umay ka ka di mangilaban. Nalpas ko ti may